Moin. Plattdüütsch lehren. Plattlex Nummer 12. De Naverschup. För Dau un Dag is Sylvia jümmers de Allereerste op de Straat. Mööd un afmaddelt kümmt se na Huus. Se is Krankenplegersch un arbeidt Nachtschicht in'n Pleeghuus. Dor kümmt Norbert mit sien Hunnen. Fröh an'n Morgen un laat an'n Namiddag geiht he mit jüm op de Straat. Sien Naversch beklaagt sik faken, wiel dat de een Hund so veel kläffen deit. Nu sünd de Kinner op'n Weg na School. Dat is en Snacken, Hucheln, Lachen, Ropen un Bölken. De mehrsten Kinner bedreegt sik ordentlich. Aver af un an gifft dat ok mal Wrangelee. Dingsdaags kümmt de Müllaffohr. Denn gifft dat veel Larm. Dat Recycling warrt later an'n Dag afhaalt. Dat gifft Minschen, de Müll un Recycling in'n sülven Container doot. Wat en Aaskraam. Fro Brinkmann is in eensen to bi to putzen. Nich blots binnen bi ehr, man ok in't Treppenhuus, an'n Ingang un sogor op'n Footpadd vör't Huus. Op düsse Wies weet se ok jümmers, wat in de Naverschup los is. Hanne is en beten schrullig. Se kiekt in eensen to ut ehr Fenster rut un smöökt. Faken knüttelt se un drinkt Beer dorbi. En poor öllere Jungs üüzt ehr geern. Denn gröölt se aasige Wöör un de Flözen sünd tofreden. Wenn annere Minschen von to Huus weg un op jümmer Arbeitssteden sünd, denn is Alex mit sien Klapprekner op sien Balkon. He arbeidt sachs von to Huus. Wat he nipp un nau maakt, dat weet keen Minsch in de Naverschup. Gerd, Dieter un Winfried sünd Rentners un ole Frünnen. Se dreept sik in'n Park un klöönt stünnenlang. Sünndaags speelt se Korten un drinkt Beer un en poor Kloren in'n Kroog. Kevin un Bianca sünd arbeitslos, dacklos un drogensüchtig. Dat Amt för junge Lüüd kümmt nich mehr mit jüm kloor. Kevin is sogor mal achter Trallen west. Avends lungert se mit düüstere Typen an'n Bahnhoff rümmer. Freedaags geiht de Sandi-Familie na't islaamsche Zentrum. Dat sünd nette, torüchhollene, kurdsche Minschen. Vadder, Moder, Oma, 'n Jung un 'n Deern. Freedaags un sünnavends is avends ünnen an'n Haven veel los. Dor sünd en Barg Gasthüüs un Spieslokalen mit Fischeten un Havenmusik. De mehrsten Minschen dor kaamt von buten de Naverschup. Wees bedankt för't Rinkieken. Nich vergeten: Leven is Leven un Lehren.